Maayong adlaw sa inyo. Kag Happy Mother's Day sa mga mother all over the world. Syempre ilabi na gid sa akon nga mama. Sa amon nga alarm clock, sa amon nga loudspeaker, kag mahilig mang award kung nakasala ka. I love you, ma. Happy Mother's Day gid. Kag syempre, mga mother dira sa may Iligan City. Happy Mother's Day. Kag tani, kamo naman ang ara sa maayo nga kahimtangan. Kag madamo gid nga salamat sa inyo nga paglantaw. Kag pagpadayon nga pagsuporta sa akon nga mga videos. Halong gid kamo dira. Subo nga adlaw, ipakilala ko sa inyo ang akon nga mga estudyante. First year, section, cauliflower. Amo sila mga best of the best. Kaya nga asubong adlaw mahatag sila sang ilang nga paghibobonot. Kalain sang buot kag reaksyon parte sa aton nga layi. Hindi na ta magpadugay-dugay pa. Umpisahan ta sa amon nga muse. Dai, ready ka na? Anong imo nga mahambal? Go! Sa classroom may batas. Bawal lumabas o bawal lumabas. Pero pag sinabing pag nag-comply ka na bawal lumabas, pero may ginawa ka sa pinagbabawal nila, inayos mo yung law ng classroom nyo at sinubmit mo ulit. Salamat. Ay, ambot. Mangil. Amo na galing ginahamba ko ini siya. Amo na nga kuha ng in-news namon kay nga mabalaan niya nga may recitation ay nagpinagwapa sa iya. Kag pagtapos dalo niya ka sa mga action sa mga kun ano-ano. Gani inday madamo nga salamat sa kun ano man ang imo ginhambal. Ay ambot pero wala ako sang may naintindihan. Amo na gani ka nami kamangil kay inday. Nanamian ako sa iya kay amo na siya amon nga muse. Siyempre do kalong nga sambag wala sang unod. Ambot. Ikaduha, halin sa amon nga president sa amon nga classroom. To, anong mahambal mo? Palihog ko. Tignan natin paano natin nakuha itong digital franchise natin. Ito ay isang batas ng NTC noong 2010 requiring all channels to go digital. At napakagaling ng ABS-CBN dahil tayo ang unang naging digital. Amo na iya, kampiyon. Amo na yan dapat. Amo na gali ko nga siya nang amo nga presidente. Kaya nga maghambal siya, may diplomasya. Dasundog na pathagigid sang kalmado. Kalmado nga pamaagi. Amo na nga nanamian ako sa gani para sa imo. 90 kaya. Kaya kanami, may diplomasya kadasong kanami isang imo nga panghambalanon. Ikatatlo, halin sa amon nga sergeant at arms. Anong imo nga mahambal to? Palihog ko gani. Kapag ang pamilya ko pinante, kahit sino ka pa, lalaban ako ng patayan sa'yo. Noy, sakto. Okay na. Okay na, tama na, Noy, tama na. Noy. Sekreto talang ini. Biskan amo na siya. Ginatagaan ko na siya daw dako ang grades. Kay nga kululbaan, day. At siyempre kung ikaw maestra, amo nang imong estudyante, failuron mo, hulat-hulat ka day sa piyak bangga. Kay basi malampusan ka sang 2 por 2. Okay na, Noy, gani para sa imo, tagaantay ka 80. Kalma, relax. Okay, amuin na sila dahil ako mga estudyante. Ay, miyara pa? Sino pa ida? Paliw ko ka na isabi? Ano mambal ni mo? Yung video challenge o yung TikTok. Tama na. Ini siya nga estudyante ko dahil panggam mo lang ini. Amo ni siya klase ng estudyante nga wala pa kahambal, luga init ng ulo ni mo. Gani, wala ko na sa ginapabayaan. 75, okay, tama na. Kita na naman ta sa sunod. O kaya naman, ang pagsasara ng pinakamalaking network media outlet by this Hoy, miyang baka pagid, tama na. Nagambali ko nga tama na, untati na ina. Wala ka na ginapamangkot, ma-recite ka pagid, tama na. Bye.